Hello, hello, welcome back to another video. Tuni in movie The Call kiti hi explain ibol kit tau hite. A film hung kipat pat hin Jordan kiti nu hi ahung kimun ahi. Ama hi 911 emergency call center a na atoh ahi. Aman abolpi pen chu ipi ham tile mi tamtah hinkho huhdoh ding, iham tia police ngaicha hin ahin call ho chu ama hin receive abol jia police ho asolpeh ji ahi. Niseh le hin ama hin call tamtah tah hi amu jin ahi. Chule konkhat loi chu a serious le jeng jin ahinla ama hin a handle jou kei jin ama hin hoitah in na atong ji ahi. Ama hin kitah tah le lolhing sela na atoh jing jeh hin a department uva jong hin jachang lheh jengin mi jouse hen in aume. Hitichun phat le nikho hung che in nikhat hi Jordan kiti nu hin numei chapang khat Leah kiti nu a kon hin call khat ahin mu. Hiche chapang nu hin tija tah a ahin call ahi. Chule a in uva hi melhelou khat hi hung lut a, a in u chu attack ahin bol got ahi. Hijeh a chu ama hin Jordan chu guhthim a call a akihoupi ahi. Jordan in jong hiche chu ajah jah a chun aman jong gangchel in chapang nu umna chu tracking abol in hiche lai mun a chun police ho chu asol pai pai e. Chule Jordan chun chapang nu koma kot kikha khum in nang phaten kisel in atin ahile chapang nu chu akicha behseh in inchung lang chun akal touvin ahi. Hitichun melhetlou pa chu in a chun ahung lut tan in ho chu ave le le in ahile window kihong khat amu in agave in ahile pam lang a chun Leah kengkoh chu tol a chun ana um in ahi. Hiche chu amu phat chun chapang nu hi jam mang hitante tin agel e. Ahinla chapang nu vang chu room khat na chun lupna noi a kisel chah kheh jeng e. Hiche mipa jong chun chapang nu hi jam mang hitante ti ahet phat chun ahung kumsuh lai chel in pam lang chun potdoh ding agon ahile hiche pettah chun Jordan chun chapang nu chu phone ahin thah bol in ahi. Chapang nu ringtone chu ahung ging tan ahile inchung a chun akithong jeng tan ahi. Hiche phat chun hiche pa chun chapang nu hi aumna lai a kisel e ti chu ahin hedoh tai. Hiche phat chun ama jong chapang nu kiselna lang a chun agache jel in lupna noi a um chapang nu chu akeng in ahin kaidoh in ahi. Chapang nu jong chu kicha tah in aum in apeng jah jah jeng in chule aman jong phone ala in Jordan toh chun akihou in ahi. Jordan in jong hiche mipa melhetlou pa koma chun gangchel in kisurrender in lang hin hilai mun a chu police ho hung lhailut pai ding ahitai tin asei e. Ahinla hiche mipa chun Jordan koma chun o gimnei tah in navai gei tai tin asei in phone chu athahpeh tai. Hiche jouva kipat chun Jordan jong alungthim akichol thei tapon chapang nu thi chu ama akingoh in guilty feeling anei nei jeng tai. Hitichun nini nithum jouva jong hin natong in agache tan ahile chapang nu jeh chun ama hi aumthim thei tapon alungthim akichol thei tapon ahi. Aman jong hitichun na agatong pan kigon ahile news a chun police hon chapang nu thilong chu highway panga agamudoh u chu ahung kiso in ama alunggim lheh jeng. Jordan jong alung ana lheh jeng in natong theilou liuvin aum dan tan inchung lang chun agache in balcony a hiche pettah chun adongma pa Paul kiti pa ama jong chu police mama ahi. Ahung in adongma nu chu ahung lhembe e. Paul chun adongma nu koma hitobang thil hi soh mong jeh hi nang themmo kichan hih in mi tamtah athi amang u hime tin asei in ajol in ahi. Hitichun phat le nikho hung che in lhagup jou hung kivetsah e. Lhagup jouva jong hin Jordan hin na atong thei tapon alungthim hi akichol thei tapon chapang nu agel jeh chun alungthim a hin imacha dang um tapon alunggim gim jeng tan ahi. Hiche phat chun aman jong hiche 911 call center operator a chun natoh chu anga in trainer a chun apang in recruit thah kibol ho chu training apen ahi. Alangkhat na mol khat na hin nungah chapang ni Autumn kiti nu toh Casey hi mol a chun avah le le hon in nom asa lheh jeng hon e. Hitichun aloi adang dang ho ahung lhun kal chu angah hon in ahinla hiche pettah chun Autumn chu adongma pa in ahin call in ama jong adongma pa kimutopi dingin gangchel in alhaidoh in ahi. Akinoh behseh jeh chun aphone chu adalha in Casey chun aphone chu ala in ama chun apotan ahi. Chomkhat jouvin Casey jong parking lot lang a chun agache in phone chu ave in ache chen ahile gari car khat hi ahung kinungtol in ahinla atah kha ding kon chet chun ahung kikham in ahi. Casey jong chu aking behseh in aphone chu alhahsah in chule driver pa chu ahose jah jah jeng in aphone se chu akilo tum e. Hiche pettah chun driver pa chun Casey chu anungna kon in attack abol in pon khat a chun lou chu anu in hiche lou chu amu toh chun asip than ahile chomkhat jouvin Casey chu aimumil tan ahi. Casey athimil phat chun driver pa chun anunglang car trunk a chun ahenglut in akitol mang tai. Alangkhat a 911 headquarter a chun Jordan chun ahung kila thah ho chu ahil lai pettah chun operator khat chun phone receive ahin bol in ahi. Hiche phone hin bol chu koima dang ahipon Casey chu ahitan ahi. Ama chu car nung langa car trunk a chu um a ahung khahdoh langa hi ama aloinu phone a pat a ahin bol ahi. Operator nu chun hoiya na um ham, ipi nati ham tia adoh vang chun Casey chu akicha behseh in imacha chu adonbut vah thei pon ahi. Chuin Jordan chun phone chu ala in Casey chu akihoupi in chule tracking abol kigon ahile a phone chu alui ho ahi jeh chun tracking akibol thei kit. Chuin Jordan chun phaten Casey chu ahoupi in, kidnap nahung kibol masanga chu ipi nageldoh khat le ni beh umlou ham hin seiyin tin adong kit e. Casey jong kingaito to nahile, amanpa in car ahin tol chu asan ahi ti chu ahin geldoh in chule, eimanpa hin mitbeh jong akibeh tin ahin seipeh e. Ahinlah Jordan dinga chun hitia kisei seh seh a holdoh ding chu ahahsa lheh jenge. Chuin Jordan chun Casey koma anung langa tail light chu sukeh in lang navel chu ve le len tin asei e. Casey in jong akisei bang chun a tail light chu asukeh in chule ahom kah chun akhut chu athil le le in akhut chu ajap le le tan ahile, min ahin mu in chuphat chun 911 chu ahin call uvin hiti chun akihou. Amahon jong gari number chu ahin mandoh tauvin anei chu ave uvin ahile tehse khat ana hi kit in ahi. Hiche mi manpa chun fake ID aman ahi. Hiche report hin bolnu chun agari chu atol phei kit in kidnapper pa koma chun atol in ahile, hiche mi manpa jong chu akiman thim tan ahi. Chuphat chun ama jong highway a chun apotdoh in mun chombeh chun atoldoh pai pai e. Jordan in jong Casey koma nakom navel chu ve le len ipi um am tin asei in ahile, Casey in jong aga ve le len ahile, belcha toh screwdriver toh color amun ahi. Casey gel a vang chu mun khat a hi eikipodoh a eikithat ding, eikivui ding ahitai ti chu agel in akap jah jah jengin alhase lheh jenge. Chuin Jordan in jong kasei sei ngai in imacha ti ponte tin ahin sei kit in chule hiche paint color chu ladoh in lang hin sung lhan tin asei in ahi. Chuin Casey in jong color chu hiche akuhom a pat chun ahin sung lha peh tan ahi. Hiti chun red light na hung kikham peh tau hin, vangsetpi in mi khat hin color kibung chu ahin mu phat chun driver pa koma chun aga che in, na color, na gari chunga color akibu e, phaten ga kivet in tin ahin seipeh kit e. Mi phalou pa jong akiging mo thim in chuphat chun red light ahi vang chun gangchel in gari chu atol mang jel in mun thip khat na chun atol in akingha in, atrunk chu ahong doh in chapang nungah nu Casey chu threaten abol in ahi. Ahinlah Casey chun phone achoi ahi lam vang chu ahedoh poi. Hitia Casey avoh got lai pettah chun red light a ahin mu pa chun anung chu ahin jui peh kit in amasanga chun ahung kikham in ahung houpi e. Aman jong aginmo phat chun police ho kou ding tin agari sunga chun alelut in phone call chu abol in ahile, chupet chun mi phalou pa chun belcha chun ahin jem in, hichepa jong chu athimil tan ahi. Chuin hichepa chun a car chu akhel in, chule nungah nu toh hichepa chu trunk a chun ahenglut in ahin potha e. Police ho jong polam kaina chun hiche color kithe thang chu ahin jui jui uvin ahile, mi phalou pa chu alap lal chet kit uve. Paul in jong hilai muna chu chloroform bottle hai akeh amu phat chun aman jong hichea kona chu fingerprint ladoh ding tin haihel chu ahin kichoi tan ahi. Alangkhat a Jordan toh chun Casey chu akihouvin, Casey chun Jordan koma car thah khat a ka um kit tai tin asei in ahi. Hiche pettah chun Casey koma athimil pa jong chu ahung khang in achuti pen jing tan ahile, driver pa chun ahin het phat chun ahung kumlha in hichepa chu athatdoh paipai in athilong chu ale helut kit in Casey koma chun hitichun trunk a chun kot akha den kit tai. Casey jong akicha behseh in ahing dingin akigingcha tapon ahi. Ahinlah Jordan chun, olmo hin kasei sei ngai in tin, chule nakoma driver pa chu ID chu hin sei in tin asei. Chuin Casey in jong ID chu aladoh in aseipeh tan ahile, Jordan jong chun hichepa chu koi ahi chu ahetan ahi. Ahinlah kidnap bolpa hi koi ahi ahedoh naipoi. Hitichun chomkhat jouvin a car chu thao ahung bei got tan, chuphat chun mi phalou pa jong chun petrol pump khat a chun atol lut in thao he dingin ache. Casey jong a phone battery chu abei deh deh tan, ama jong car anung lang back seat na kon chun ahung potdoh in, apeng in mi chu akou lele tan ahile, akoma natong khat chun ahin mu tan ahi. Ahinlah hiche tehsepu chun imacha abol masang chun mi phalou pa chun thao ho chu akap khum in, chule tehsepu chu ahal lih paipai in ahi. Chuin chapangnu chu nungah nu Casey chu aman kit in khohelouvin alha in, car trunk sunga chun ahenglut kit in ahin potdoh paipai kit. Hiche jouva pat chun Jordan toh Casey jong chu akihou thei lhon tapon, akihou man lhon tapon, Jordan chu alung akham lheh jengin ahi. Ahinlah vangphatpi in glass a fingerprint a kon chun mi manpa chu koi ahi chu ahin hedoh tauve. Ama chu Michael Foster Paul akiti. Mi manpa ahetdoh doh chun police ho jong gangchel in a in a chun agache uvin, ajinu jong chu thudoh anei uvin, insung chu akhol lele uve. Alangkhat a Michael jong alhunna ding chu agalhung in, Casey chu ahin potdoh in ahile, phone chu ahin mu tan ahi. Chule phone a chun connecting in aum nalai. Chuin Michael in jong phone chu aga houpi in ahile, Jordan chun Michael chu amin tah in ahin kouvin, koi nahi jong kahe tauve, chule na in uva Police jong adimset tan, naji nachate jong kamat diu ahi. Gangchel in kisurrender in lang, chule Casey jong chu hin lha in tin asei in ahi. Ahinlah Michael chun Jordan koma, navai gei tai atipeh in phone chu athapeh in ahi. Hitia Michael in ahin seisei chun aman jong lha 6 masanga chapangnu Leah ana thi chu ahin geldoh in ahi, chule hiche chapangnu that jong chu Michael ahi chu ahin mandoh tai. Alangkhat a Paul chu Michael te in a chun lim ho chu ave lele in thil chu akhol lele uvin ahile, lim khat na chun Michael toh numei khat Leah toh kilou a kilou khat ahin mudoh in ahi. Ahinlah ajinu chun ama hi Michael unu ahi, athi ahitai tin ahin seipeh. Chuin Paul chun Michael jinu koma, hiche hi a location amun hoilai ham tin aseisah tan ahile, aseisei chun amaho jong amun chun agache uvin ahinlah imacha amudoh kit pouve. Hiche pettah chun Michael chun Casey chu leinoi langkhat a hin ajampi in ahi. Hitichun Michael chun Casey chu chair khat a chun ahen chah khen in, ahinlah Casey chu akhut a chun ol ol in ahung kitom, ahung kitom tom in, ahung kitom doh in, Michael chu spray khat chu akap khum in ama jong chu ahung jam paipai e. Ahinlah Casey chun suhna ding ageh chom poi, Michael chun nomtah in akile mat kit e. Hiche pettah chun jankhang jong ahitan, Jordan chu a in a jong akile deh poi, aumna mun a chun atou den in, lunggel ngaitona in ama thah jeng in akingaito to e. Chomkhat jou chun Paul in jong Jordan chu ahin phone in, olmo hin Casey chu ahinga kimu thotho ding ahi. Tua hi police ho hin gari hung jouse kacheck uve tin jong ahin seipeh e. Ahinlah Jordan chu akipah deh poi, ama jong akingaito to in, chomkhat jouvin amatah jong che dingin ahung kingaito in, ahung kipatdoh in amun lang chu ahin jon e. Jordan jong Michael in lui langa chun agache in, chule banga lim kitah ho, Michael te family ho lim ho chu ave in ahi. Hitichun insunga chun thil akhol lele in ahile, Michael a unu chu cancer a thi ahi ti jong chu ahin hedoh tan ahi. Hitichun ama jong hiche in a kon chun ahung potdoh in ahile, husa khat hi ahin jan ahi. Chule hiche husa chu Casey phone a ajah toh chun thakhat chet ahi. Jordan in jong aumna vel ho chu ave lele in ahile, Casey phone ahal ho chu ahin mu in, chule leinoi lutna ko jong chu ahin mudoh tan ahi. Chuphat chun aman jong Michael hin leinoi a hi mi hitia hi guhthim a atha ji ahi ti chu ahin geldoh tai. Jordan in jong backup call ding atin ahile, ijou tengle miphalou pa Michael chun hedoh kit inte tin, a call nom tapon, tichun ama jong ko sunga chun alut tan ahi. Hitichun ko sunga alut lut chun agave lele tan ahile, Michael umna chu ahin mudoh in ama jong apang khat a chun akisel e. Michael chun sam, numei sam saotah khat chu achoi le in ajut lele in ahi. Chule hiche sam chu amasa a mi atha ho a kona chu alahdoh ahi. Hichea kona chu gahet thei khat chu Michael hin asopinu chu a-it behseh jeh a chu numei chapang ama toh kilou ho hi amat jeh a, hitia chu asopinu banga hi asem jeh a, aluvun ho chule amaivun ho hi akhohdoh ji ahi. Hitia aluvun asam puma kikhohdoh ho chu tamtah chu fridge sunga chun aum e. Hitichun Michael in jong Casey chu aluvun chu khohdoh ding tin hitichun ahung kigong tan ahile, hiche pettah chun Jordan chu aumna a kon chun ahung doh in, Michael chu attack abol in, athil choi chun Michael chu vo tin avon ahi. Chuin Casey umna lang chu ahin jon in, Casey kihen ho chu aban lhap in ahile, hiche pettah chun Michael chu ahung thoudoh kit in, Jordan chu vo tin avo in twi lah chun alu chu aphum lut tan ahi. Hitia Jordan jong athi kon cha chun Casey jong ahung kitom doh in Michael chu attack ahin bol in alu tah chu ajeppi le khatpa jong chu alhu jeng in ahi. Chuin amani jong hiche bunker a kon chun ahung potdoh lhon in ahinlah Michael chun anung chu ol ol in ahin delpeh kit lhon e. Michael jong ahung kaldoh doh chun numei teni in jong hangsan tah in akidelpi in khosung mama chun alelha kit lhon tan ahile khatpa jong chu chat thei louvin athimil in ahi. Chuphat chun Jordan in jong backup ho chu kou ding atin ahile Casey chun anom pon kin thil khat kahe nai ibol ding atin ahi. Chomkhat jouvin Michael jong chu ahung khangdoh tan ahile surgical chair a chun ana touvin ana kihen chah kheh tan ahi. Chuin Jordan toh Casey in jong hilai muna hi kadalhah lhon ding, koiman adon lou ding ahitai, hichu nang punishment ahi tin asei lhon tan. Michael jong akap tho jeng in khat teni koma chun lungset tah in police ho chu kouvin lang neimatsah teitei lhon in jail a joh a kaum ding ahi tin asei in akap kap. Ahinlah numei teni chun ijang asepeh tapon kot chu akha khum lhon in hilai kon chun ahung potdoh lhon tan ahi. Hitichun a film jong chu ahung kichai paipai tai. Wo, hello, abonchan nahin vet jeh in kipa thu kahin sei in, aban video a kimu kit kah diuvin nabonchauvin nadamsel cheh tauvin.